Sam 68. Nam vualzawlna la. David phatna la. Pathian thou in a melmate delhzak hen. Amah hote leng ama ah tai kek uhen. Meikhu mutmang a a om bangin amaute mutmang in, meilum a khuainun a zul bangin migilou saloute Pathian ma ah mangthang uhen. Mi diktatte bel kipak takin om uhenla, Pathian ma ah nuam uhenla, ahi, kipak takin nuam uhen. Pathian pahtawi inla sa unla, a min phat inla sa un. Kangtalai a gamdaite paisuakna dingin lamlian ding sungvum unla, a min Toupa ahi, ama ah nuam un. Pathian a omna siangthou a om, pabeite pa leh meithaite ngaihtuahpa ahi. Pathian in mi tangkhatte inkuan ah a pangsak a, mi hentate a pikhia a, vangphatna ah a pilut hi. Helhatte zaw gamkeu ah a om uhi. Pathian aw, na mite makai a na hong pawt a, gamdai a na paisuak lai in, lei a ling dupdup a, vante leng Pathian ma ah a takkhia a, Sinai tang hilhial leng Pathian ma ah, Israelte Pathian, Israel Pathian ma ah a ling dupdup hi. Pathian aw, nang vuah tampi na zusak a, na gouluah ding a bah lai in na hihkip hi. Na mi omkhawmte'n hiai ah panmun a khoh ua, Pathian aw, nang na hoihna in gentheite adingin na bawlsak hi. Toupan thu a pia, tanchin genmi numeite pawl lianpi ahi uhi. Sepaihte kumpipate a tai kek ua, inn ngaknun gallak sum a hawm hi. Vakhu kha dangka eng a luan a, a kha mong leng dangka engte selsel a luan bangin, belam huang kal bang a om mahle uh, bangkim hihthei in huai a kumpipate a hih zak lai, Zalmon tang a vukzu lai bang ahi hi. Pathian tang Basan tang ahi a, Basan tang tuh tang sangpi ahi. Tang sang takte aw, Pathian in a omna ding a a tang deih bangziak a haza a en ahi. Toupa huai ah tangtawnin a om nilouh ding ahi. Pathian kangtalai sing nih ahi, Pathian kangtalai sing nih ahi a, a sang a sang tampi ahi. Toupa tuh Sinai tang a om bangin huai lak ah mun siangthou ah a om ta hi. Nang tunglam ah na paitou a, matte sal in na pi a, mihingte apan thilpiakte na mu a, ahi, helhatte apan in leng a kiang uah Toupa Pathian a om theihna dingin. Toupa ka puak uh nitengin hon puaksakpa, hon hondampa Pathian phatin om hen. Ei Pathian zaw hondampa Pathian ahi, hotdamna Pathian ahi. Toupa Pathian ah sihna apan suahtakna a om hi. Himahleh Pathian in amah melmate lu a sat phel ding a, gitlouhna a pai zelte lusam phatak, lusam phatak. Toupan Basan gam akipanin ka pi nawn ding a, tuipi nuai thuktak akipan ka pi nawn ding. Na khe sisan a na diah theih a, na uileiten na doute laka tan a neih theihna dingin, a chi a. Pathian aw, na palaite a mu a, i Pathian, i kumpipa mun siangthou a a pai lai nungak khuang bengte lakah lasa pawlte a pai masa ua, tumging tumpawl in a zui uhi. Kikhopnate ah Pathian phat un, Israel tuinak ah pawtte aw, Toupa phat un. Huai ah nautum Benjamin vaihawmpa un a om chiuchiau. Juda miliante leh upate uh, Zebulun miliante, Naphtali miliante toh, na Pathian in thilhihtheihna a pia a. Pathian aw, kou adinga hon hihsak hihhat in, Jerusalem a na temple ziakin kumpipaten kipahmante hon puak ding uhi. Dangkate sikdenin sial luang lakah gamsa hangte taihilhin, bawngtal tampi michih bawngnoute toh kidou ut mi khempeuh a hihzak ta hi. Aigupta gam akipanin mi liante a hong pawt ding ua, Ethiopia te a khut uh Pathian lam a zak dingin a kintat ding uh. Leitung gamte aw, Pathian pahtawi inla sa unla, aw Toupa phat inla sa un. Vante van nidang lai a omte tunga tuangpa amah ngaiin a aw a suah a, aw thupi tak mahmah ahi. Pathian kiangah a hatna pia un, a thupina Israelte tungah a om a, a hatna vandumte ah a om hi. Pathian aw, na mun siangthou akipanin na kihtakhuaina ahi. Amah Israel Pathian ngeiin a mite kiangah hatna leh thilhihtheihna a pia hi. Pathian phatin om hen.